ndomokiet. Ikọñ ọmiọñ inyeneke owo ndomokiet. Ikọñ ibuot mi mmayak nnọ ndimen mi ñwana. Otu ekọñ mmedi o. Afo edi otu ekọñ Abasi. Otu ekọñ mi o. Ekọñ ibuot mi mmayak nnọ ndimen ndo ñwana. Mmayak nnọ. Afo edi otu ekọñ Abasi. Ndimen ndo ñwana. Ekọñ ibuot mi mmayak nnọ ndimen ndo ñwana. Ikpikpru enehede ndidop idem ye afo. Mbọk idụñ enehede ndiñwana ekọñ ye ami. Anie owo ekeme ndiñwana eñwan ye Abasi? Ekọñ ibuot mi mmayak nnọ ndimen. Ọbọñ kuyak yak ekan mi enyene. Ọbọñ kuyak yak obon ete nnọ. Enye esịn nduọde ke erọñ ye ukpe ubọk. Ekọñ ibuot mi Jehovah mbọk dimen mi ñwana. Afo edi otu ekọñ Abasi. Otu ekọñ mi ke afo edi. Ekọñ ibuot mi mmayak nnọ. Jesus mmokụt nyere. Afo edi otu ekọñ Abasi. Ekọñ ibuot mi mmayak nnọ ndimen ndo ñwana. Afo akanam idịbi ikọt amana uman. Afo akanam inuen enyọñ enyene se edia. Afo akanam idim ada enyene eyen. Afo akanam inyañ ibom abahare. Ndịbe ndịbe ekọñ ye añwa añwa ekọñ o. Ekọñ ibuot mi mmayak nnọ ndimen ndo ñwana. Afo akabụk ami ndikotke fi ndian do. Afo ama abụk ami ndikotke fi nseme. Ekọñ ubon ete ye ekọñ ubon eka mi o. Ekọñ ibuot mi mmayak nnọ ndimen ndo ñwana. Afo edi otu ekọñ Abasi. Ekọñ ibuot mi mmayak nnọ ndimen ndo ñwana. Afo edi otu ekọñ Abasi. Ekọñ ibuot mi mmayak nnọ ndimen ndo ñwana. Afo akanam Nebuchadnezzar asaña ke edọñ. Afo akada Saul esịn David ke ubọk. Sia afo akanam idịbi ikọt amana uman. Ekọñ ibuot mi mmayak nnọ ndimen ndo ñwana. Afo akabụk ye ami ndodop uyo. Afo akabụk ye ami ke nsio uyo ndomokiet. Ekọñ ọmiọñ inyeneke owo ndomokiet. Ekọñ ibuot mi.